It's times of afflictions. God uYesu uyasibona. And so ndifuna nje into enye namhlanje this morning xa sizawuthandaza ndicele nje into yoba umuntu namnye avule nje inhliziyo yakhe. Andifuna enye into nje this morning. I just want umuntu avule nje inhliziyo yakhe for you to allow into yoba ngabani uThixo asebenze kuwe. Uba uphazanyiswa yifone ndicela ibe ku-D&D. Uba uphazanyiswa ngosecam kwakho ndicela nje okwanamhlanje ungajongi kuye, ungasusa amehlo wakhe elityeni ngoba kaloku uncedo lwakho lawuvela khona. Inhliziyo zethu
ukuzalwa ndizalelwa eBhayi eGqeberha. Phambi kokuba siqale benza uthanda ucela usista Zizipho Mnyamana azosivulela ngomthandazo. Benza uthanda ucela usista Mnyamana azosivulela